Ibu ya. Sakit kok ya. Pinter ya. Ini cuma nangis di situ. Tentang dinner pernah kalau ini apa? Muntah-muntah terus termuntah terus berdetak katanya. Kan nanti nggak turun itu. Pengaruh apa gitu. Ini kiwanya ten, ini ten. Terus nek kirim itu tangan itu gede. Oh sini ki. Pengaruh itu waktu sama itu. Sakit pak? Enggak. Enggak. Pinter kok. Biar sembuh ya. Pinter pinter. Hilangnya terpengaruh. Ngatek mantap-mantap. Iya. Ada ya? Tidak sakit ya? Enggak. Kemarin kita kan. Enggak. Makan dulu. Gitu. Gitu. Sedikit lagi ya, sedikit lagi nek apa? Iya. Bentar. Nah, kan nek pupuk itu berarti ta. Ayo datang. Enggak. Sudah. Enggak apa-apa sih. Enggak apa-apa. Iya, saya sebentar lagi. Di sini ya. Nanti tambah kepelontir kabeh. Iya, sedikit lagi. Itu tadi suka apa? Enaknya apa ya? Iya, enggak apa-apa. Om nakal ya, Om ya? Om pukul. Enggak. Oh, batuk ya? Pintar suara. Ada pijat minta beli apa? Jadi cuma
memori lagi ya. Memori lagi ya. Enggak. Gini. Nah. Dah. Enggak apa. Kakinya ya. Iya, ayah kejemput ya, ayah ya. Kakinya belum. Nah, bentar ya. Sebentar. Iya, sebentar. Iya, sebentar. Ini loh kaki itu. Bentar ya. Pinter ya. Pinter ya. Nanti lihat video ya. Anak cantik, anak pintar. Ya, sedikit lagi. Iya, sudah habis ini sudah ya. Sebentar ya. Itu loh. Bentar ya. Tunggu sebentar. Enggak, jangan. Bentar. Mau. Nggak capek, nggak capek semua. Mbak Sila ini, Mbak Sila. Oh, ada Mbak Sila. Abis ini ada Ada Mbak Sila. Ada Mbak Sila. Ada Mbak Sila. Ada Mbak Sila di sini. Iya, diam dulu ya. Saya bikin enggak sakit. Sakit. Bentar. Enggak habis ini selesai. Iya, janji habis ini selesai. Iya. Mbak Sila ini, Mbak Sila. Loh, itu Mbak Sila di depan. Nah. Mbak Lala, ada Mbak Lala. Mbak Lala di depan. Iya, di sini lihat. Iya, tunggu. Mau kemana? Bentar, Iya, wes, diam dulu. Oh. Sudah nggak Iya, ditutup. Bu. Sudah. Coba ya. Iya.
Mbak Lala. Iya, Iya, Lala habis ini. ini ke Mbak Lala ya. Mbak Lala. Lala ini Najwa. Enggak apa-apa tenang. Enggak. Lala, nggak mau. Bentar aja. Bentar aja. Ini udah selesai. Belum, bentar ya. Bentar lagi. Itu kaki capek itu kaki. Ya, capek. Oh, ini udah balik ya. Nah, Iya, bisa. ya. Eh. Enggak. Enggak. Bentar ya, bentar aja ya. Eh. Lihat videonya nanti ya. Gimana satu ya? Kakinya satu aja ya. Oh gini. Sama. Bentar ya, Aswa pinter. Oh, enak ya, Rek. Oh, iya sudah satunya ya. Satunya. Nah, bentar ya, dulu ini enak loh, enak ini. Sampai tahu ini kelakon dari Iya. Kenapa nih? kejang om. Oh, ini. Ini kelakon. Boleh no kelakon. Yang satunya anak. Ini satunya. Susah kok. Susah. Op. Susah kok, susah. Iya, ini satu ini dikit maksud saya. Padanya bentar ya. Ya. Bentar ya. Bentar. Gak capek. Oh, enak Rek. Ini udah selesai. Sudah. Bentar ya. Sebentar. Bisa keringetan dari tidak keringetan. Bentar ya. Nah, enak Rek. Ini pindah perangkatnya. Enak loh, enak ya. Oh, Iya. oh, enak ya. Yang sakit mana? Ayo. Oh, enak ya. Oh.
Tak lihat dong. Bentar, ya, sudah. Lihat aja Om, lihat saya. Badannya ini ya, bentar ya. Ini sudah ya. Kakinya sudah. Pinjam perutnya ya. Perutnya Pinjam lihat perutnya aja Om. Enggak apa-apa, enggak. Enggak sudah, enggak dipijit. Oh, lihat aja Om ya. No, enggak apa-apa, Om enggak pijit ya. Lihat aja ya. Bentar ya. Oh, ini sini loh ya. Oh, batuk ya. Bentar. Iya, sebentar. Geli ya. Oh, beli adik. Bentar ya. Bentar enggak. Apa sebentar toh, sebentar. Om enggak pijit. Iya. Loh, dia. Sudah ya. Ya, nah. Nah, Ini loh terakhir. Ini loh. Sakit ini loh. Lihat. Enggak sudah enggak pijit. Sudah, iya sudah. Om sudah enggak pijit. Lihat Om. Loh, enggak pijit ya. Loh. Pegang tok. Ya, bentar ya. Nah. Sudah. Bentar. Sebentar. Nah. Oh ya, dah. Oh. Kalem. Kenapa no? Cuk. Nah, Iya, tangannya aja. Ini Siti sudah, badannya sudah. Duduk aja. Duduk. Ya. Ya, bentar. Pinjam tangannya Kak, sebentar. Bentar ya. Enggak apa-apa, sebentar. Itu loh, itu tangan itu. Biar nggak ada cacingnya, biar nggak Oh iya tuh, ada baunya, ada bau. Ini, ada baunya ini. Oh. Narikmu nggak berarti. sebentar. Bentar aja. Ini sih, sedikit. Sedikit aja. Oh. Iya, sedikit aja. Tangan berat ya. Ya suwe Kak. Nah, satunya. Nah, sini. Itu ya, itu acuan. Ya, acuannya ya. Nanti dilihat ya. Ya, itu lihat acuan. Ya. Lihat ya. Iya, nah. Bentar ya. Sedikit.
salin. Nah, gini. Oh, enak ya. Biarkan terus. Narikmu nggak kuat, ya. Ini tinggal kepalanya, enggak? Tinggal kepala. Kepala saya. Loh, gini. Oh, ya. Kepalanya saya ini ya, bentar ya. Enggak apa-apa kepalanya. Gini. Oh, coba cantik. Lihat tuh. Oh, sudah. Oh, sudah pintar ya. Ya. Iya, pakai baju sih. Itu kelihatan sampai apa? Loh, ya. Dadah. Enggak. Selesai ya. Narikmu enggak tahu yang ngerasa. Iya, Om, sungguh tak pijit. Tak pijit, no. Nak